ka·senggipa chanchianio da·alo sakantian gital gital manderang an·chingni ia NPP party-ona napenga ripengrang. Ia an·chingni Garo Hills-osan ong·ja. Jaintia Hills-oba, Khasi Hills-oba, hajalni hajal manderang da·alo an·chingni party-ona re·batokenga aro enroll ka·enga. Dilgiparang, MLA gitchamrang, MLA-rang, MDC-rang, aro uandake dingtang dingtang kotok tangtangni dilgiparang, social life-ni dilgiparang, pamongrang, aro uandake dingtang dingtang dilgiparang gimikan ong·atchipile da·alo ia NPP-ona re·baenga ripengrang. Ia pilak kamrangko da·alo anga ia Selsella constituency-o songdonggipa sakanti manderangna ia message-ko ba ia koborko on·na namen katcha aro namen kusi ong·a. Apsan dake ia Selsella constituency-oba dingtang dingtang gital gital party-ni manderang TMC-oni ong·kate, BJP-oni ong·kate, aro uandake dingtang dingtang party-rangoni ong·kate, da·alo ia NPP party-ona napenganiko anga knana man·a. Namen kusi ong·a. Namen kusi ong·a. Re·anggipa chang 2018-o ua election-o an·ching sakantian voter ong·giparang an·ching chanchia. Sana vote on·ode sorkariko rikna man·gen? Badia candidate a·songna chigana ka·sagen? Ua chanchiani, ia chanchianio an·ching re·anggipa 2018 bilsiode jaja. Jaja. Unigimin Garo Hills-o NPP sak 12-kosan man·a. Indiba ia somoio da·alo indakpile dingtanganiko an·ching nikna man·enga. An·ching nikna man·enga. Da·alo NPP-ni balwa Meghalaya a·dok gimikko da·alo walenga. Dingtangmancha an·chingni